Good morning. Please kneel for the prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answers to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petitions into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father who art in heaven, holy be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Oratio in the Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo. Digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian mina, an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kay ni naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong lanalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ni Ama, ni Aki, ni Espiritu Santo. Amen. Tukaw tab. Ngunyan, iyo ang ika-34 simana sa ordinaryong panahon. Isabay ba niya to sa mga intensyon ang pasasalamat para sa kay Ryan Tamayo, para sa 39th birthday, dulot ni Annalyn Tamayo, pasasalamat man, birthday ni Helen, dulot kan Briobo family, siring man pasasalamat ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For special intention, for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family,
Special intention man kan Garcia family, Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, for passing the CBLE 2024, dulot ni Christine May Rojas, to pass the board exam of Diana Cristel Brigala, dulot kan Brigala family, special intention man ni Josel Asaitono Mendez and family, for successful BOSET exam, dulot kan Sarong Anonymous, guidance as take the BOSET, dulot ni Mary Linel Moral, for GC Gabriel, dulot kan Banwa family, Siringman, special intention man kan Sarong Anonymous. Siringman sa mga kalag ni Proylan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family, sa kalag ni Pasita, dulot kan Ramos C. Reyes, All Souls, dulot kan Briobo family, sa kalag ni Antonio, dulot ni Rachel Ann Moran, sa kalag ni Lilia, Juan Senior, and All Souls, dulot kan Galvis Vicente family, Siriman sa kalag ni Alessandro and death anniversary, dulot ni Rafaela Palies. Banwaan ng Diyos, matirindog na po kita sa pagpuon kan sa tuyang Santa Misa. Kanama, kanaki, singkan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Tanganing magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo, akoon asin pagsusulan niya to ang sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak, malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa itong mga kasalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kaibahan kan sa itong mga personal na kahagadan sa mahal na Diyos. Kagurang na namimibi kami, tanyugon mo ang mga puso kan sa imo mga paratubod, tanganing urog na maurop ang nagtutugis kan bunga nin mga banal na gawi,
makamtaninda ang mga urog kadakulang bulong kan sa imong kabuotan. Uli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himation niya to ang inot na babasahon. Ginuno sa libro nin Apokalipsis. Ako si Juan, nakahiling nin sarong panganoron na maputi. Nakatukaw sa ibabaw kan panganoron, ansaro na kaagid sa aki nin tawo. May koronang bulawan sa iyang payo, asin tinais na asyab sa iyang kamot. Dangan saro pang anghel, luminawas, hali sa santuaryo, nagkurahaw, sa ibabaw kan panganoron na, gamita an sa imong asyab asin mag-ani ka. Huli ta panahon na nin pag-ani, hinugna an aanihon sa daga. An nakatukaw sa ibabaw kan panganoron, nagpuon pag-asyab sa daga, asin an aanihon sa daga inani. Saraw pang anghel luminawas, hali sa santuaryo, nayaon sa langit. May darang tinais na asyab, dangan luminawas hali sa altar an anghel na parabantay kan kalayo asin nagkurahaw sa may darang tinais na asyab. Gamita an sa imong asyab asin gunoo an mga ubas sa daga. Hulita hinugna an mga ubas. An anghel nagpuon pag-asyab asin ginuno an gabos na ubas sa daga. Dangan inapon sa dakulaon na ligisan kan kaanggotan ni Diyos. An tataramon kan kagurangnan. An kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. An kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. Sabihan an mga banwaan, an kagurangnan hade, pinasarig niya an kinaban, dai matatanyog. Sa katanosan huhukuman niya ang mga banwaan. An kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. Mag-ugmaan kalangitan, mag-ugmaan daga, ang dagat asin ang gabos na nasa dagat, ipag-ugmanin bilog na kapatagan, asinin gabos na kahawi sa kadlagan. An kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. Mag-ugma huli madatong ang kagurangnan, madatong sa paghade sa kinaban. Siya matanos na maghahade sa kinaban, mamamoto na maghahade sa katawuhan. An kagurangnan madatong sa paghukom sa kinaban. Matrindog po ang gabos pagkyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May nagkapira na nag-orolay dapit sa kagayunan kan simbahan huli kan mga mahalagang gapo asin mga samno na idinulot kan mga tawo. Si Jesus nagsabi sa inda, maabot ang aldaw na iyan na sa indong nahihiling gagabaon sa kod na daing matadang gapo sa ibabaw ning kapwa gapo. Hinapot siya ninda, Maestro, no arin mangyayari iyan? Anong tanda na iyan madali nang mangyari?
Si Jesus nagsimbag, magmaan na dai kamo madaya. Hulita dakol an maabot sa ngaran ko asin masabi, ako siya asin oras na. Dai kamo magsunod sa inda. Madangog nindo ang ribok nin ralaban asin himagsikan. Dai kamo matakot. Hulita iyan, enot na mangyayari, alagad makupay yan ang katapusan. Dangan nagsabi sa inda, banwaan, makikilaban sa kapwa banwaan, asing kahadean sa kapwa kahadean. Magkakaigwanin mga makusog na linog, mga gutom, asin epidemya sa manlain-lain na lugar. Mga nakakatakot na bagay mangyayari, asin mahihiling dakulang mga ngangalasan sa langit. Marhay na bareta kan sa tong kaguragnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang, last Sunday we have celebrated Christ the King Sunday because we are in the liturgical calendar the last week of the ordinary time. By next Sunday, malawag na kita sa first Sunday of Advent. That is the first Sunday of the calendar of the church. So kung igwa kita ng New Year, I hope ang New Year celebration ta uning Saturday before the first Sunday of Advent. Pero siyempre, masingani ang kalendaryo tangon yan na January until December, we call it Gregorian calendar. So sabi ninda, baka si Saint Gregory pa ang nagpasimuno, tanganing mabilog ining kalendaryong ini. So, but of course, ang sinusunod ta, magayunon ang pagsunod sa istorya ni Kristo following the liturgical calendar. So, tigtaram ko na po ini many times kay ito. Pag ako man inaimbitaran, manungod sa Advent, we prepare for the coming of Jesus. Christmas, we are happy because Jesus is born. And then after that, may octave. And after that, ma-ordinary time. And then malog na kita sa Holy Week, ay sa Lenten season. Ma-prepare kita for the Passion of Christ and then the Holy Week. And then mabalik sa Easter and then mabalik sa ordinary time. So magayunon na iibahan ta si Kristo sa iyang buhay following the liturgy of the church. Pero ngunyan, ang kaipuan tungkusan bago maglaog sa Adviento and even before the birth of Jesus is the Gospels about the end of the world. Manungod sa katapusan kan kinaban. Makangiringirhat na pangyayari ang pwedeng mangyari sa pagtapos kang kinaban. Magayuno na sa tuyang simbahan. Sabi kan Ebanghelyo tangunyan. Pero mahihiling nindo na ang simbahan na ini magagaba. So, we can talk about the end of the world. But we can also say about the personal judgment or the end of our very own lives. And if there is such thing, if there is an end to the world or there is an end to our life, kay puhan tang magpreparar. Iman sa na po ang imbitasyon sa tong kagurangnan, magpreparar. So, tanganing, kay ito po, kang pag-abot ng bagyo, tarakutong kita because of Christine, because of Ophel, and Pipito, Bicol daa. So, what we have done, nagpreparar kita. Nagparapangadji. Aluyo na kita nagpreparar actually. Paparapangadji taning Oratio Imperata. Kaya, maski por paano, nailigtas kita. Pero abo tama na distroso man so iba. Pero, preparasyon, sa ano ang ikinakatakot, iyon mas solusyon sa satuyang buhay. As in, ang preparasyon na yan, tinutukdo man sa tong kagurangnan. So, kadakulan Gospels about preparation. Halimbawa, so, ang pagsalakat kan mahabon sa harong, daita aram kung kinaano, and we have to prepare tangaling lugod, nakatrangka, as in handa kita gabos. What are to be prepared? Dahil man po ako nag-advertise ki St. Peter, dahil man po ako nag-advertise ki Forest Lake, dahil man po. Ang prepared ta, kung igwa ka mo kayan, good
Pero prepare your relationship, baka matapos ang kinaaban, igwa kita ning kadakit. Prepare your accomplishments. Makataram ka, salamat kagurangnan, I have reached my goal. And prepare yourself, nalugod, urual daw, maugma ka, na nagsusunod sa mahal na Diyos. Mga tugang, Jesus is inviting us about awareness of the possible end of the world and end to our lives. Pero dito man po yan hinahagad. Pero ang hagad sa to, magpreparar, mag-andam, ninhulita. Ang Diyos, igwaman in promesa, even after the life here on earth. Liturgia kantat kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asin sa indong atang mako malugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga banal na atang na tinugon mong dapat idulot sa imong ngaran. Asin tanganing huli kayan kaming nag-ako makabayad sa imong kabuotan. Gibuha kaming danay na magutob kan sa imong mga tugon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal lama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Ulita minsan nga ni, day mo kaipuhan ang samong pag-umaw, balaog mo manggiraray, ang pagpahayag, nin utang na buot, ta minsan mayong dinadagdag sa imo, ang samong mga pagharubay, pinapauswag kami sagkod sa kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Kaya kay riba kan mga koronin mga angheles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Banal, banal, banal an kagurangnan. Diyos din mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan, usana sa kaitasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitasan. Kagurangnan, ikanagad banal, burabod, nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganin para sa mo, maginhawak, asintugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya, sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na itutulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa saya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay ni. Tani ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibo nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamarita niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa good na ikaw magdaton. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangan, kan tinapay nin buhay asin kalis ng nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum mga kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong papa, si Francisco, kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to ang mga namumutan niya tong gandana. Asinan kabos na mga gadan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay rahi kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, ni San Jose, kan mga banal na apostoles, kan gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo, San Antonio de Padua, magkanigong makahira sa buhay na dahil kasagkoran, mag-omaw si magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Magdatong an kahadian mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangdan, hurasan sa mga aldaw niya mo ang katulinongan. Tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mandang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo an kahadian, asin an kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katulinongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katulinongan itinatao ko sa indo, hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kita nin katuninongan. Kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya.
ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ikabalan kagurangan an makakapalo an panugang pamana nahingi daw minsa kuyang dukhang puso. Daan ang buhay nilingawan sa pagsunod sa nilakawan, pagkusuga sa kaliyahan, mangkok sa imong kabutan, nawan gabus mawara, nawan gabus mangbaya, anurog na mahalaga, ika mapasakuya. Ikapalan kagurangan an makakaip mo. Ikapalan kagurangan an makakapano, an panugang pamana nahingi daw minsa kuyang dukhang. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami na dai kananggad magtugot,
na masimlag sa imo ang mga tinugutan mong mag-ugma sa Diyos no na pakisumaro. Uli kay Kristo na samong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, ang Aki, at si Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.